Ingkoida sirkeb Langpher Havar KARBI Riso Nimso Rong Aje farman terank atumta kachipati dun aphan kachesik chedang pon bomlo. Non kiwang pray ni pai kray katom kray pli lapen kray proarni kapre ka Havar along Havar Riso Nimso Rong Aje mai kapado son tak taksi Langpher along ta Ingdeng Ingkoida sirkeb Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje non kiwang pray ni pai kray katom kray pli lapen kray proarni kapado pon aphan bolong kamachi patua klam along kachesik chedang pon bomlo. Lasona por ahud nili tum firangkia tumpen arong kachipati dun terang atumalong labang sorong along kachipati dun aphan ko ansi kachesik chedang mapu kahomri da mahud terang tin pen nang kapachini dun ke alang litum misen pen kachesik chedang pon lo lapen best team ke wan aphan ta por ipon rap lo pusi firangkia tumatengno nang pachini dun. Sirkep Havar KARBI Riso Nimso Rong Aje long kachepati dun ko son mate ko answer dum kachethik do thik pen pachethik ta nilitum dala kachesik la nilitum la unan bhan ke nilitum bor i la tame kidam tang son thak se bestim ke banji nilitum tame tining le thata nilitum che bor i la kidam tang ning kan lang second bestim se ke ban tame non bang ke nilitum first bestim ke ban de je phan se nilitum dak rang mukrang keses ni ben nilitum lason se akimang do ben nilitum do ninga chedo ke ondung mu nimso keru renong cinggi chongdam la lung chito lapen lun chakha tame wanji ku lun chito lapen ala kaprek ason kan ma chipati do an tame chipati do labi bang sini to makemang do lapen bunan ke nilitum Dewan lapi kan ke nilitum bori konji nanti tumong la Ingdeng kore sirkep KARBI Havar Riso Nimso Rong Aje Langpher pacho klamalo kachepati dun aphan kachesik chedang do ini tum la rong mana thoi sedang maramai ten sik tengela lo kiram itu hoptai hui selo kita mana thoi ten la so ini kore sirkep Langpher Havar mai Riso Nimso mate Havar mai lo itu tapi kunci lo kachesik hoptai hui selo song bong penilitum kachesik chedang nilitum chedang aphan kachesik chedang demo ikan kan barim bisa nilitum kachesik chedang sindor panitum kachesik nimso kurung renong cinggi chong kedam chito dan dia tu laham kan nilitum desen pen kachesik non lo non matke isi non nilitum tarik kriket mani kita Langpher Havar mai tu salah das kami ini tu orang thoi ben kachesik pon ateng ni samtin ben kosong se le tu lo bang so yang kore sirkep Langpher Riso Nimso dang kore mai paju so farman sini tu kami sen paju ni orang mana thoi ben sami tu kachesik jedang kasi di sepen mate dun sepi sedami tu lana ni ben kecari jelang dam lu te non ana bang ni tu asal
so fruit lo sini tu metang sami cuma thapa kalang labang so tang le tum kachesik long kopine ki sung doik mo lo na makke ni tum la rong mana thoi lo mangke sung ku bangala lo ni tum la kacharli to ko mati malong bang sab so aju ki to ka tha din ka siksa ka joini ni tum na bu sini le charli ya or bi sami ani sambaji ni lom lom pen chetong si baji kep ba baji khri sia por te ni tum chikanan ko ti athe ka so yang pen ki to ka tha kalam tu ko dar tin bustami nim lom tum thir jira ti ma bi ba kita thain samjin jola sona ti ma hema bi sojoni masih itu akan tak dibawa head comment pen man bah lu jota tu belum ada ajir pojir ki hem samini tu belum dia buhat fiksi don rab hem sama da buhat fiksi ni tu dak si aju pasang da pen masih ke charlie pene samini tu apor patu ni baji ni dom ba baji ke thomo pen tu ceng ko aju la baji narke baji sirki tu te ke charlie amu don tu jotang ap bang chu iju jisik ko lagi chu jun ke tamu putih ni tu ke ki jote jundet ke charlie ta he kita sang nangi komen poni tu aporoteng pensi ke charlie sami patu masih ke sang sami son aporoteng masih itu ke sang itu masih tak mat pangen itu maju bahai Nanti nang tum rangsina terang pen non Ingdeng kore sirkep Havar KARBI Riso Nimso Rong Aje surhini rang kore cia farman ko an cisik dolo nona mat ke nilitum kidoan tame ladak Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje long pan ke sonkrepo si pele bangkedo tame nilitum kachithik bangkedo an tame nilitum nithik pon lapen nimso kerong renong cingdi lengpun sokchon ta atona sondo an tame nilitum cisik pon an kedo nang tum aphan labang so jutang long rong nona mat ke nilitum phan rong arat an tame rong meka salar pen tame nilitum phan nang kitudun kido lapen ani bang tame sarpi do an tame nilitum phan nang kitudun lapen nona ko ke nang chira nang kitudun sik ong nilitum longsong athoi kesia sinit pentame non kebangji KARBI Riso Nimso Rong Aje aphan bangini tum ora cisik mekatsi dolo lapen besting ke wanji pani tum ningjet thai
corazón riso wet corazón tu la no si te van a ganar ala itu la no so que está la itu samso thang la no coba te de la itu siko sampai la no que wajib la itu siko de ma no te lo sampai ala la itu siko la ko pero no nang litum labang so kachangli mate kachesik sa opinion kachesik sa doig ma dan ke ave dan sik jada la mungkin kita bang asik sa gawe bala itu no ci pa ban ci cara ka ba ibo la pega anso sela no ke wal dette anso no apa klar ya kan ano ka pa ya kan bala sik pot jada la pega ke ka kusana no arniwan